Ewa, assalamu alaikum, wangalizi watukufu. Ndo ukaya leo, ridja pvanu ha makswada yahusiana wa msomo. Si sowane, si nde ma membre wahe association Ufuzu. Inu association ikayao, hama ndeli namwambiyani, ngedjibaza harumwa msomo, notamment ndo wandru ikayao ngwafanyao ye sixième, ngwafanyao ye BEPC, ngwafanyao nana wadjau ne bac. Sha ridi rihundru ye idée ya ukaya, holiho e langue ya shingereza yo muhimu, ri intégrer wadjau, fasiri yapvo ndo ukaya, hena mndru, parce que pvanu ngapvo likoli zindji, wo uziya wandru watsisome lugha ya shingereza, eka kwadja waswili ye maha ya 18 ans. Apvo nge sisi association Ufuzu, karitsina maha fixe ya ukaya mpaka ukane 18 ans nge udje harumwa eze cours za shingereza, ngari accepteo. Haina mndru ikayao ngena besoin ya udja yadjuwe e langue ya shingereza, yadje yadje intégrer harumwa association Ufuzu. Pvanu rifikiri ndrongoo zindji, ha ukaya ngaronao ze natija ikayao ndo zirohao harumwa ze examens nationaux, ngazirohao na iswafi. Eka ramba BEPC, bac, voire même sixième, ze natija kazisudja ndjema ndro. Yapvo nge rihundru ye fikira ya utsaha mafundi wema, wadjulwao, meni homa mdjo subuti nivumbuwe Général Abodo, ngamdjo vumbuwa Hariri, o mafundi ikayao ngwadjulwao harumwa o msomo unu. Ridje ripange o wanazioni namna ikayao kwanu kana fikira la uhenda wende wa tricher. Sha namna ikayao ngwadjo dji sentir ma capable wende wa affronter ze examens nationaux. Ye association inu ngedjo ndo fanya concours haina 2 mois, ngedjo ndo fanyisa concours, réévaluer eze niveau za ho wanazioni. Ngaromba Mungu wadjau, Bogo City na Chaîne Libre de Comores, wadje harumwa wakati ikayao ndo ridjo ndo fanyisa ze concours, wadje wake présents hama ndeli walo présents pvanu, dje ridjuwe eze niveau za ho wanazioni ngizo ziwaswili ndapvi, na ngaromba Mungu, inshallah, rishinde riwaswilishe e objectif ikayao ndo rilo nayo. Hama nde namna nazonesa, ngasina objectif ya ukaya mnashioni yatsidjo kana fikira za widzi. Hauka o widzi unu, udo kweli eka mndru andisa randzi utotoni, hata maudu eka ngawe na fonction fulani utsoandza utricher. Donc, ngarandzo ritowe le fikira la widzi la ukaya leo, tsi mpaka mndru yende harumwa examen, mndru ambe habali ya patri au hindrini. Ngarandzao mndru adji sentir à l'aise, capable ya ushinda ya affronter ye examen nationaux. BEPC, bac, sixième. Eze cours, bien évidemment, ngazidjo ndo fanyishiha harimwa ye enceinte groupe scolaire ya Shams. Ikayao ngedjihundrao hontsini mwa Grimaldi, au rambe karibu na Shalma. Waena mndru kawatsi mndru tsodjuwa Shalma, odo pvanu ze cours zidjo fanyishiha, ngazidjo handisa 18 heures, bien sûr, za masihu hata 20h30. Ngazidjo djoka 20 heures hau 20h30, ça dépend ne heli ye cours heli yendeleao. Mana ngapvo matière ko zo usababisha ye fundi, ze lera zike zindji. Donc, wo ndo muswanifu wahe association yatru inu. Bien évidemment, inu association à but non lucratif. Sha ketsu sababisha ukaya karidjuwa ye source yaho pvahanu ridjo ndo shinda, ani ridjo shinda rifanye association yendelee usoni. Eze source ikayao ndo razifikiri, ngaridjo ndo fanya bo Mngu yapvendza activité, eka sportive, eka culturelle, no rishinde risaidie ila association yendelee. Wadjau relewana ukana idjoka ndjema he mafundi ikayao ha bahati ndjema, mana karina hamba mbi ngwadjihundrao malani hule, masafarini iho. Apvo nge e ma adhérents, yaani nda wanu wanazioni, ngeladhimuo walipve droit d'inscription ya 2500. Iyo nde droit ya uka wadje wadjinscrive. Harudi tsena watowe écolage mensuel, yaani ya haina mwezi ya 5000 francs. Eka ridjo andza ritsanganye ze ndrongoo izo zo mbili, yo ngedjao 7500 harumwa omwezi wa mwando. Yapvo harumwa emezi yadunga, ngedjo kaya 5000 francs, hata rishinde riwaswilishe. Mana izo nde zidjo tsongeza ila association itsife. Ngamdjuwa ukaya iladhimu mafundi wao wahundre nauli ya udja Moroni, ngeladhimuo rishinde rikane ze nshida za usharge mwenje, ngeladhimuo rikane pano, mapano, sheleka mwenje urengwa, ndrongoo zindji na zindji. Apvo sisi ngaridjo ripartager des savoirs. Hapvo rasikitiha riwonao ukana ze examen za Komori ngazirohao nayi. Apvo nge ikao wanama pvanu ngwaona zo hendjeza, wadjo hendjeza. Voilà. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ngamina ndrongoo ndzima nandzo niyendjeze ndo upande waho wanazioni, mana pvala yukiri harumwa kuru, ka wakati mafundi wasomesao, pvwaparihana na wanazioni walo harumwa ye ekulu ela kuru, en tant que mafundi ngwawo mo klasini. Donc, harumwa ye association yahatru ngarendao mbio, ze ndrongoo izo kazina ukaya. Kaitsina droit mnashioni yadja mukana mi kandza arabu, apvo ndizo yatsora hendzahe, au yabakishe ho la kuru. Non. Na ndjiye ya suive, eka ngena mahala yatsuyelewa, ngena droit ya uzise ula fundi, pvahe fundi, pvahe ngena droit ya ende mbio hata yapvire ze taratibu ye mnashioni yaelewe. Donc, yo mengoni mwa ze ndrongoo riwanao harumwa association yahatru ka ze ndrongoo izo kazina ukaya. Ka mnashioni yado désigner matière, ka matière yenu fulani ntsu itsaha, yende zahe, hau yabakishe ho la kuruni, ya trouble wasaya, ngarombo Mngu ka ze ndrongoo izo kazina ukaya. Nani ke matière uyo katsuyelewa, ngarombo Mngu ka ye fundi ngudjo shinda pvire ze manière, tsoka yontsi, hata mnashioni yaelewe ye matière. Haina namna idjokao yontsi, surtout, surtout, nde matière ya arabu tsena. Nde mbapvi nakotsaha nendjeze, ukana ze ndrongoo izo harumwa association yahatru kazina ukaya. So ngarombo Mngu ze ndrongoo izo zitsikaye, parce que ilo picha mbi kabisa. Mwandzo nendjeze mbayi ndzima yapvo. Pvala, mengoni mwa ze ndrongoo zilo harumwa règlement intérieur, ketsu ladhimu wanazioni wado puza. Yaani, eka wafanya cinq absences, yapvo kwanodja wake wanazioni harimwa ila association, haukaya si karitsulela wandru watsotsaha wasome. Sha ngarilelao wandru wandzo wasome. Cinq absences, karina udjuwa rikubali ye mnashioni uka wo wahe association fuzu. À l'exception ukaya ika nge mwade, izo karina ushinda riziziye, ikaya, sha ika kapvatsi motif valable yonesao ukana ketsu ladhimu yadje, yapvo nge mnashioni hama nduwo, karina udjuwa umu accepter yanaomba Mngu, hama nde namna razonesa, wanazioni wafuzu ha windji, inshallah, watawe ze débat za ukaya wende wa triche. Zo nde ze ndrongoo randzo rizitawe swafi. Haukaya ngapvo ndrongoo kotsi ziwono zinsikitisha hakuu, za husiana wanazioni kayao mafikira yahao. Kwatsina ndrongoo zi itso tsi utriche, donc izo ngazintabishao, vu que si nde maudu yahe entsi yahatru. Voilà, zo ndzo habari nakandza niendjeze. Mi ngamina suala nakandza niuzise madhwamana wahe association inu. Hama nde namna mdjuwa ukaya tsi mpaka ndo msomo wa shimanga, sha hata wa shiarabu tsena, haina ya shinda ngutsungwe ndabu wa pvala shiyo, Ikao ze ndrongoo izo ngandzo ziwanwa ne daula ngwasana ho shila wawane ze ndrongoo izo. Ikandza nidjuwe eba ye association yanyu inu ikubaliwa niveau he daula. Wamnika ne masharti ya bidi ya uka mkane association husu msomo. Emana iyo muhimu ya uka leo inu wakomori wadunga waamini ya ukaya mdru yo pveha mwana hahe, sha nge ngu amini uka hapveha mwana hahe harumwa association ikao ngiyo ne mishindzi, ya lazimishe. Le suala la pvili lahangu, ngalidjo ndjia tsena, uhusu ni mwakentsi yapvo. Mana yadjo karidjibu wakati mwakawandisa, haina mdru yadjivumbuwe msomo wahe ikao hasomo. Ili tsena haina mkomori ikao nguridungo ngudjuwa wanadamu ikao wakentsi pvanu, waamini ukao wanadamu ikao wapviri likoli, wapviri université, hata watimize misomo yahao, leo inu lazimishwa wakane madaraja uka wagabili misomo usoni mwana. Ewa, marahaba mendji. Hama de heli wauzisa le suala la mwando la ukaya, est-ce que inu association ikayao ngiyo reconnue par l'État ? Oui, inu association ikayao ngiyo reconnue par l'État. Namnadje, ha ukaya raha idjaka tsimparani pvanu, au rimparani pvanu, ridungo ze sharti za ladhimu. Riroha rende affaires sociales, ha ukaya wo mdru ukaya yakubaliwa association ngandzao statut, ngandzao ze ndrongoo pia, rende warikubalia. Warikubalia mana wata warenge dossier. Sha ngamdjo subuti nambe ukaya, e yabaki de signature. E signature inu, mana yatsu signewa hindri, e secrétaire général wa affaires sociales, nge harumwa période ya mashuhuli, apvo nge katsina ye nafasi ya ukaya yende ya signé, juste do signé sha ho ikubali, ikubali mana usa irenge. Pvale ika kwadja kubali, okwatsu irenga hata, sha tsi hadisi dami ne dhwamana ya kaiho, wo ndo wako ifanya, waono kawa ze ndrongoo c'est bon, waangalia ze ndrongoo, kapvatsi hata mushkila, wakubali association, apvo so, sho rilindwa au de signature. Après, karisari e signature ifanyiwa, apvo ngaridjo roha rende migration, rende ratimizi ze ndrongoo. Sha riwono ukana holiho, wandru wendji wandzao wabuwe ze cours zahao, ndrongoo zaka, par exemple, baba isha 3 mois, hau 4 mois ne ze examen. Sisi ngaripvezao djeri la muo wandru, mana pvanu kena ukiri mna shioni yende yatwaliye leso ya mezi shenda harimwa mwezi. Yo de mana ka ngariduburiao ripveze ri lancer appel, wandru wapveze wadje, ritowe ze lacune. Sha hoka ireconnaisswa ne daula, ngamdjo subuti nambe ireconnaisswa, hoka risara bisila sinao. Ewa, apvo ngiyo sur le point. Apvo ngamdjo sami, ngiyo sur le point ya uka ireconnaissewa, parce que ce qui reste, c'est la signature. Lo de le suala la mwando. Mais le suala la pvili, mimi ye misomo yangu iko ndo nafanya à l'université, tsifanya droit. Tsifanya droit, tsitimizi mwaha djana. Ano, apvo naona kasa tsitimizi, apvo ngamina nafasi ya wahangu wa ukaya tsibahi pvo rahundra ye idée ya ukaya ri créer association inu. Yo de mana rawaswili pvanu. Sha mimi tsifanya droit à l'université, alhamdulillah. Tsihundru mention en licence, voire même hata ye bac yahangu tsifanya A4, tsihundru mention tsena. Zozo habari wadjau tsena, tsihundru, ngami harumwa niveau 5 ya shingereza, harumwa ye likoli yambwao Le Goba. Yo de niveau ikayao tsiwaswili, yo de presque yo de niveau ya mwiso. Voilà. D'État, promotion 2019. En fait, iraha randzema hana timizi ngami stagiaire jusqu'à maintenant, ndjaparo hundre bahati narengwa hazini, bien sûr. Sha jusqu'à maintenant, je suis stagiaire à la SCOBEF. Tsibahi tsena, en fait, tsisomo cours za informatique. Je suis diplômée harumwa informatique. Apvo nde mana leo djarikantsi ri créer, vu que si ma jeunes, surtout mimi, pvo nasoma ntsuhundra hazi, ntsuhundra tamba faida ya taxi ya utsoka wontsi, tsambo kana kairi ri créer association, ufuzu, djerisaidie wanazioni, djisaidie pvatru kamngu apvendze. Apvo actuellement mimi ngami secrétaire tsena. Voilà, yo nde hazi hangu nilo nayo, mi sage-femme diplômée d'État, en même temps secrétaire. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mi Mdahoma Yusufi Said, na bac plus 3. Tsifanya hazi FADC 3 ans en tant que communicateur traducteur. Tsiziya FADC 3, tsidja Shamsi hunu, groupe scolaire Shamsi. Ngami DAF, directeur administratif et financier. Ngami na 21 ans harumwa hazi inu. Donc, tsimsomesa e mwana woyi ulo pvanu. Rienshi, hata apvasa ridja rifikiri ukaya wanazioni ikao ndo walio apvasa kwatsina fikira itso tsi Autriche, mapvatsi, ngamumzidjuwa. Ridja rikane fikira iyo so waili, hata ridja wararu, hata ridja wane. Ramba ukaya, apvana riwane neze ndrongoo zinu. Mana, à chaque année, ye pourcentage yaho wanazioni ngesihao. Ketsuheya sha ngesihao. Donc, ridjihundru harumwa ukaya narifanye association, risauve e maudu yahe Komori. Mana, e maudu yahe Komori ngezomao. Eni mndru ufikiri, utsofikiri widzi. Katsufikiri namna ya msomo. Donc, yapvo mimi pvangu, wakati mndru mduhazi ulio pvanu, tsiwambia ukaya iyo ndzia ya utia ili ridjuse omsomo wa Komori. Wendji ngwaone fikira iyo sha rakwadjandjia. Kayiri rindjie, iba ngaridjondra wandru waridunge. Donc, iyo nde mana rawaswili pvanu leo. Assalamu alaikum. Handani mi mwananyanyu mparwa Mustakim Ahmed Ben Salim. Mimi tsifanya misomo ya Arabu, tsifanya na lettres arabes, faculté Imam Shafi, ye maha miraru, tsifanya na langue arabe avec mention assez bien. Ngamina istishhada, harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Ngizo yapvo. Yapvo handza ritowe taradudi ka wanashe watru wadjoko hudja, pvanu kwatsudja udja waparisa mavwendje, sha ngwadja waparise wandru kao ngwao ma responsable, harumwa zila dhwamana zahao. Na mimi, inshallah, nganombo Mungu kaka ngamdjoshinda nipvirie manière, nishinde nieleze mnashioni, surtout nda harumwa matière ya Arabu, kao ngarirambuwao, ka harumwa ntsi yahatru wanazioni wendji woyi détesté, hau kari kwatsuelewa djau djau, nganombo Mungu ka ye nkodo iyo, ngaridjoenda mbio, hau ngamdjoenda mbio, nishinde niwane, inshallah. Assalamu alaikum. Mi ngamina juste na masuala wayili watiti pvangu la mwando. Ngalindjiao harumwa sécurité yaho wana ikao ndo mdjoka wahutadjia mdje mwa entraîner pvanu. Vu que l'heure ikao ndo mwaidhumania mdje mdo wangalie wanazidjana wanu. Edjoka uka djioni hakuu, apva aux alentours ya 18 heures uheya. Esi ngaridjuwao ye ntsi heli iliyo. Ehe, ezi taratibu mlo nizo za usécuriser wana wao, mdjiandaliaje ili wala warangaliao, ze mo zahao zikina ya ukana edjoka u bale mwana hahe yadje hunu sha omwe sécurité ngiyo. Ono, e ya pvili, nde niveau mbili enu wanazioni ikao hatari wono e hatwari yadjiri unu mwa harumwa mva wahe bac. Ehe, wasiwa mdjoni kwa wanashe wanyu ikao hata hapvaha kwatsuelwa ya ukana WhatsApp kanika mndru bac, kanika mndru msomo, sheshi konika mndru msomo djitihadi na akili hindru, wasiwa mdjo wanika wananyanyu tse. Assalamu alaikum. Upande wahe sécurité, ngasina madja mbili. Madja mwando ridjo djiviwa mdje mfilme, mwangalie upande wahe le daho. Ngapvo maguba mayili. Maguba mayili yao, eka mndru handjia, apvira harumwa le dzima handjia, kapvatsi pvahanu mndru adjodjuwa yapvire. Eri ipanga namnadje? Ngasina wandru wakofanya hazi za sécurité, rahenda raona ye ndini yao, ye association yahao pvao, wadje warenike wandru wayili, wado hima umwangoni. Parce que pvala rikazalira 18h30 indjia, yapvo ilimiti 19h. Yapvo mnashioni hasa handjia. Dès que ribaya, yapvo edhwamana ukodja hamrenge, nguribalilo carte nationale. Mana heni udjoka hwandzihwa, Yapvo randzi ya mndru fulani, nde djo do dje renge e mwana wa, surtout ndo wanawashe. Yapvo ye carte nationale yaho, leo pvo utso hudja, ngorengwe carte nationale yaho, unike mndru udjo ka udja dja renge mwana. Mana, wakati ngayidjo enda hata 9 heures, au lieu ya 8 heures et demie, ngayidjo, e kuru iyo, yo udjuwa yende hata fundi haletse 9 heures nde warohe. Yapvo mnashioni kana udjo udjipveha. Iyo mongoni mwe ze ndrongoo ikao rizihadisi handani, de sécurité. Parce que wana wendji ngwapoteyao harumwa de ze kuru za masihu zinu. Eze kuru za masihu, waha limite ukaya rangu 18 heures yadjo henda, e limite yahe 9 heures. Sha mdjuma pvo izo tsi kuru. Donc, sisi, renge initiative, waka ele daho, imana raka udja shamsi, leo udje renge shamsi, ndapvo kaya, ele daho wilo, lona sécurité. Mdji ya pvanu mwono, e magoba ngayo mayili. E magoba yao ngapvwadjo hima wandru yao. Rangu wakati wandru wadjo hudja, hata wakati wandru wadjo ka uroha. E retard idjo ka ukaya, nde mrenga ye mwana, eka homo hudja. Apvo nge ngudjo lala hunu. Donc, iyo nde namna sisi raonesa ukaya, upande wahe sécurité, yo karitsina problème, mana ngapvo magoba mayili, ngapvwadjo ka maportier wayili, wadjo ka yapvo. Tsi bahi, otsi pvanu ka ngapvwadjo ka ukahidza. Rangu pvo mwangoni, ngapvo mwenje, hata udja undriha ola kuruni, ngapvo mwenje, hata udja undrihe o klasini, ngapvo mwenje. Voilà. Ewa, assalamu alaikum. Bon, udjo djuwa urécapituler mbapvi ye le suala laho. Conseil mdjo unika wananyanyu vu ye niveau mbi walo nayo, apvo yakaya leo, kwatsu amini mndru ya wasaidia harumwa ye maesha ya msomo yahawo katsi WhatsApp. Parce que isho nde shatsongeza wanazioni wendji watso ufuzu harumwa ye misomo. Mfano, hauna utsandzi, mengo neze catastrophe zadjiri unu mwaha, kiasi ya wanazioni 70 wa éliminewa harumwa ye bac ya Comores, Ngazidja, hasibabu nde WhatsApp. Ehe, wasodjo nikuwa wananyu waelewe masala mahatru ya madziro hama ndayo. Ewa, ukaya harumwa upande uwo, ndo wamba ukana pvanu, parfois mndru kaelewa essence ya téléphone. Pvanu téléphone, inu kayidjadja idje iripoteze, ba isho ngapvo élément hamwe téléphone kayizo tsi ndjema. Sha téléphone ndjo na avantages zindji. Leo hokaya bo mnashioni, ulatsu wakati waho WhatsApp pia, hauke harumwa examen ulindie wakati fulani, yadjo ka upveshia correction fulani. Djipange randzi lapvaha udje harumwa association Fuzu, rihupange namna ikayao ngodjo ka capable wa affronter examen yaho nde ya mwando. E ya pvili téléphone, pvanu ngapvo application zindji kawe mndru handjia, mndru hundra msomo. D'ailleurs, mi usomesa, yapvo ngamdjuwa ukana fundi ola non seulement ngusomeso, sha pvala ngusomo tsena. Yapvo nge mudjo fanya recherche zindji sur Google, sur YouTube, voire même sur Facebook. Eka ngamina besoin harumwa upande wahe shingereza. Donc, ze téléphone zinu, wasiwe nadjo mnikani, ndo ukaya, au nadjo wanika, na wazirumie au bon sens. Ya ukaya wado fanya recherche, izo watso udjuwa, watsahe wadjuwe. Sha watsi ndo kana fikira la ukaya mpaka patri, WhatsApp, ngwalindao, ndini, pvehwa, non, non. Yo ndiyo nadjo shinda nambe narangalie téléphone woyi rimrumie positivement. Sha ritsi mrumie négativement. Mana suala dzima bahi, njoke mwana mdru kana la sala wendjeza. Bahi ntsi. Naam. Le suala langu nde, ngamsindindiao hakukaya, ndo widzi, ndo widzi, ndo widzi. Ngamwandzo mwane no widzi. Apvanu, hama nde namna mzidjuwa ukaya, wandru wamba nyi wararu, mtimize misomo hanyu nyumeni. Ono, wamba utimize mwaha djana, yapvo kabla ya, yapvo mkamweze kuru zinu. Eba, etambu yaho widzi unu munga mwona onda. Mana ngamtsuwa mamudu mwawono widzi, apvanu widzi unu ngofanyisha onda hu. Enda wapvi wakaubidi warenge ze dhwamana za ushinda wado wano widzi ra kabla wakawadje harumwa ze association zanyu zinu. Mana yo muhimu, mana nyi mbiri likoli, apvo mwono izo zakaufanyishiha, mkinishiha, ndisha tsongeza leo inu mwambe ukaya ngapvo widzi. Enda zipvi ikao mziono djana, wadjo zamnike nyasi ya hususwani, madhwamana ikao, mwaoneze dhwamana za usomsoni. Ewa. Malheureusement, tsiziono. Parce que mwaha djana tsika usurveiller BEPC. Tsishiya mndru yambi ani, yafanyo intervention ya widzi. Ola parent ngufanyo intervention ya uke mwanahe yasaidiwa, yafanye widzi. Donc, apvo mdjomba kana widzi unu, ha bahati mbi nguo mahalani pia. Nguone mnashioni, nguona baadhwi za maparent, nguona baadhwi za mafundi wadjau. Haukaya leo, opariso fundi, ngutsaho mnashioni fulani, ngumhadayo, ka amdjonika djau, amdjonika djau, no, no nihuparise, mfano mwa hadisi. Donc, widzi unu ngorohao, usoni mwa wanazioni wao, usoni mwa emaparent, usoni mwa wadjau, ne mafundi wao. Ne ministère ya msomo, mana pvala eze. Eyo. Naam. Pvanu upande waho widzi. Ye ulo innocent numéro 1, ni mnashioni. Ula nge innocent. Za barindi. Nge pvanu, heni wakati le parti linu ngalilao ndapvi. Za barindi, exactement. Emnashioni yadjihundrao ne le parti linu. Eli nililanda. Lo suala kuu la ukana rudi risisindriye. Emba ndrongo ndjishinda nambe pvanu. Emadhwamana wa ministère na mkiradhi wakana baraka. Karitsumba pvarani, pvanu ridja pvanu djirambe ndrongo za kweli. Karitsumba pvara wandru. Mimi mwana hangu kana udjuwa yakane parti, mana ikadofanya examen za ndini, national zinu. Ikado préparer sujet. Mwana hangu kado préparer sujet. Comment se fait-il mwana hangu ya parise sujet? Inu ilandaho. Ila iho ministère. Na mdjirekebeshe iho mlio iho. Ba iyo ndedjo tsongeza leo ze nvu zahatru ikao ndizo rikantsi yo pvanu. Mwana hatru yake swiri ya ukaya kana unikiwa mbayo ndo ambwao parti. Pvale mana ramba parti wandru. Yapvo, narirentsi, hodo amba owana wanu ngwa tricher, izo kweli, karitsuhandza, mana sisi nga sharia ntsi pvanu, réforme owana. Sha nyinyi nde mwatiyao shonga. Na mkiradhi, ze ndrongo zinu. Msisindriye, ba, owana hatru ngwarengwa wapvehwa mo prison, mo gendarmerie, na nini, kamdja paro tsaha. E source, wo pvanu yalaya. Nge mwana woyi aliparisa dje, mana yetsi nde yatunga. Nyi nde mpara we mafundi, wedja wetowa eze sujet izo, nyinyi nde mzitowa owanyi, mwewanika. Apvo nge, eze ndrongo zinu, ritsidje ridja rikantsi kado wanazioni bahi, sha te madhwamana. Tsi bahi, owadzadze waho wana, na wakiradhi, hukubali mndru adje hambe ukaya utowe 200 000 au 300 000, be mwanangu djwenda direct. Iyo nde mana université pvwalo problème. Mwanangu tsuenda fanya mwaha, hazi yakatsusoma. Apvo nge, eze ndrongo zinu. Na zike sisi wadzadze, no wababa, na sha nanyi ministère, na mrenge ze dhwamana zahanyu. Wassalamu alaikum. Conclure. Ewa, apvo ndo shukuriya marahaba, wangalizi kaya ndo mriangaliyao. Mwastahamili hata na pvaha, djumwa utsori suivre mdjuwe ila objectif yahe association yahatru, ya ukaya riwane no widzi. Donc, zo ndjo shinda nambe, ke mwananyasi pvanu ngena. Ngaripvesheo marahaba, ze média ikao zidja pvanu, ha ndrongo ndjema hama nda zinu, nyi wandru wa ukaya mbiriliye ndjema, yapvo ngaripvesheleo marahaba ne wandru ikao ndo wakantsi warangaliyao wastahamili o wakati unu pia wa urenga. Ngarishukuriyao ya ukaya ndrongo hama nda zinu, heni udjo ziona ya zambe, ya zitekeleze, hata rihundre dalao. Ngaripvesheo marahaba ikao, marahaba ya wandru kwadji uyaziya, mana mndru udjo upara ke kende. Sha ze média zinu ikao nde zarihimiliya pvanu. Emana ridjo amba rimpveshelani marahaba, wendji radjo handza ke waka pvanu. No kwatsi pvanu. Sha, rimparisani nyinyi, apvo, emarahaba yanu, ya hanyu, nanu watso pvanu. Arombo Mnyezi Mungu wadokaya harumwa ndrongoo hama nda zinu. Ok.